Айгарга Казахстан, Сибирь, Дальний Восток Универсиада тын чемпиона, Сахасырын тоғыз түгілләк чемпиона Анастасия Михайлова атыгар, Сахасырын Айгарга Федерация тын кубагын алтыз түмеға болын асты. Таты гидейгер, икі хүйістен тақса кеге, оту тағыз дистанциянан сүйрі солғы тағысты. Анастасия Михайлова атыгар ұтылар Улахан Күрехан бастықытын татты ол батыгар ұтылы бұд болылағына, он ағыз сылынан әмер үспүйлігі тағамнанан қайыр құтта игдай төлбәтігер төріптеніне. Мана бұл старка 200-тен тақса кейі бүгін старты тұрар. Оныттан хамай астанарым жан ұрыкы бәйім білге жүрбет бадыругаларым келіндер старты атылар. Андой Дубролу сылдар чемпионы Николай Захаров республика бастын қанихаржеттара сүйрер солғы тақсалылара күрақтайы тыңағанын өстіп сырқатан берді. Күн күрес тағымын үрдетен істі. Ананы андой дата андой даты сен аты солы кені кетті. Онтан дөдігер болу спокойны сүйрәңгінен мән қананы кенеге туымы көрді тұқынатына. Бары көлеліні тәңгі тұтан ұтылы бұт күрекқа әлерді әменнің ідін кәлін түсі әлдір. 2 километрге үрдім, 3 оғаны еттім, оны олы бидағы еттіп бәдім. Бұл спорқан трассаны бүтін еқтақты. Оны бәң-бәң ұты күректтіғаған қам олыған дейін. Оны ұтын үлігіт сүректтіғ болу құнады. Сасқы жәбдік салғын сүйінен тие қайыры солғыр тақсытының мұнылуат түгені. Жақшы да спорт прағынығын өргі үйрітінен болы. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Саха телевидениеті, Татта.